Mbeux fei naaiv youh youh sin nzuonx naaiv guoqv oix, deix mungz loz deix taaih ziux qun ziouv en. Ziepc zong en zingh naaiv qun ziouv teix douc siem zingh zunh jangv o tin. Mouc yangh naaiv buix zingh qun ziouv kungx kouv beuc ninh hungh nzuonx o yangh. Hlo bouc yangh fei naaiv ziex nzuonx naaiv gunv oix, japc zaangv se baengh mbaih naaiv ziouc luov o ninh. Bouc cai naaiv liangx nyieqc naaiv kuv orn naaiv lorqc oix, gungx daqv ziqc dunh yunh zorqv yaac o heuc. Fiem faang yangh horc naaiv doix fiem douh, ziqc zinc zoih yietc louc mienh fiem o jiex. Fiem faang zornc jiem naaiv yaac duqv buv, zinc zoih baeqc suiv yiem corngh, se mienh corngh o longx. Betv maanc zinh dauh jiex bung naaiv wangc o, hengx jiouv dongh naamh winh heiv o jiex. Saeng-eix zuonx zinh gorx-gorx ziouc hnangv suiv liouh daaih se lunc sou gueix. Fei gueix zanc zoih maanc ndongc fuqv cunx ciou se lunc heiv zoux nyaanh o zinc. Naamh nyouv mienh dorngh zinc mienh kouv, se yungz naaiv waac fuqv gueix naaiv hnangv jienh o dorngh. Naamh nyouv ziangh horngh tongx nimc zieqv o, bouc cai se nyeic liangx se yaac dunh o yunh. Naamh fun corng maengh lic laaix zaih o, hiaauv suonc yie nyanc buoqc mouv lov o in. Qunc ziouv naamh kuaaiv naaiv nzoih duqv zuqc o, duqv ging cuotv nqenx naaiv zuqc zipc jienh o douc. Mouc cai zuiz nyaanh jiouv cai naaiv doix, zuiz jiem naaiv ndongc nyuoqc nyouv puix luangh o zoux. Maaih cai mouc naamh jiouv naamh nyouv, congx naaiv mingh linh laaix se fungx nzoih o yunh. Ninh ninh njang fingx naaiv ziv nzuonx gunv, njang fuqv ziv nzuonx yaac namh nyouv jaax. Fei gueic zingh zingh maiv gaax sing weic louc, yaac mv dingh benx zingh se mor naanc, siem wuonx daaih yaac mv taux naaiv zanc sien weic zaangc, zingh tingx daaih baac saax jiex hiaangx. Faam daaih buang zipv naaiv junh duang ziouv, laengz naaiv zingh deix ei jangx zunh haengx. Nyinh nyouv mbaih daaih yiem doix diuc, yietv jiu waac dongh nyic waac faix. Aav douh buangh nyei naaiv njiec corc ei, mbiv njiec fei bin i guaav fiem. Fei naaiv youh youh sin nzuonx naaiv guoqv, zinh mungz loz daaih ziux junh ziouv in. Yiem zong en zingh junh ziouv, tei douc siem zingh zunh jangv tin. Mouc yangh naaiv buix zingh junh ziouv, kungx kouv beuc ninh fongc nzuonx yangh. Hlo bouc yangh beiv naaiv ziv nzuonx gunv, jaax zaangv se baeng mbaih naaiv ziux luov ninh. Bouc cai naaiv liangx nyieqc naaiv kuv orn naaiv lorqc, kungx daav ziqc dunh yunh zorqv yaac heuc. Fiem faang yangh horc naaiv doix fiem douh, ziqc zinc zoih yienh lorqc mienh fiem jiex. Fiem faang zornc jiem naaiv yaac duqv buv, zinc zoih beic suiv yiem corngh, se mienh corngh longx. Benx maanc zinh dauh jiex bung naaiv wangc, hengx jiu dongh naamh winh hei jiex. Saeng ei zuonx zinh gorx ziouc hnangv suiv liouh daaih, lunc sou gueix. Fei gueix zanc zoih maanc ndongc fuqv, cunx ciou zinh winh hei zoux nyaanh zinh. Naamh nyouv mienh dorngh, zinh mienh kouv. Naamh nyouz ziangh hoc dongh nimc zieqv, bouc cai 12 ndiangx se yaac dunh yunh. Naamh bun cong maengc liqc laaix zaih, hiaauv suonc yie nyanc buoz mouv lov. Qunc ziouv naamh kuaaiv naaiv nzoih duqv zeqv, duqv ging cuotv nqenx naaiv se zimx jien, douc mouc cai zeix nyaanh jiu cai naaiv doic, se jiem naaiv ndongc nyuoqc nyouv fuix luangh, zoux maaih cai mouc naamh jiu naamh nyouz, congx naaiv mingh linz laaix se bungx nzoih, yunh. Ninh ninh njang bing naaiv diqv nzuonx gunv, njang sutv diuv nzoih yaac naamh nyouz, jaax fei gueic zingh dingc maiv gaax sing weic louc, yaac mv dingc benx zingh dingc mouc naanc, siem wuonx daaih yaac mv dauh naaiv zanc sien weic zaangc, zingh dingc daaih mv baac saax jiex hiaangx. Faam daaih buang gitv naaiv junh duang ziouv, laengz naaiv zingh deix ei jangx zunh haengx. Nyinh nyouv mbaih daaih yiem doix diuc, yietv jiu waac dongh nyeic waac faix. Aav douh buangh nyei naaiv jiex corc ei, mbiv njiec fei bin i guaav fiem. Orn mienh muoz-doic, ih hnoi duqv gorngv waac buangh mienh muoz-doic se maiv hnyungv. Naaiv laengz zingh haic dauh gorx heuc Dangc Guei Ei, yiem njiec Janx-Laauv deic ndiev Somx Savatv laangz. Ninh maaih hnyouv nyei hnoi naaiv duqv dongh dangh haaix norm hlaax mv bei ninh gorngv duqv kang lorz naanc nzung nor, daaih bun taux yie mbuo, bun taux nyei dorn tengx bungx cuotv YouTube daaih bun mienh muoz-doic tengx jienv ninh mbuo muangx liuz, ninh gorngv haiz laengz zingh haic, fu'jueiv tengx ninh bungx nzung nor, ninh aengx gorngv duqv nzung kuh muangx nyei, gorngv duqv nzung longx nyei, gorngv duqv nzung daaih buang taux fu'jueiv tengx ninh bungx nzung, buang taux naaiv mbuo zoux YouTube nyei ziouv naaic. Gorngv duqv nzung longx haic oc. Yie mbuo haiz liuz mv baac a'hneiv gorx, laengz zingh gorx oc, gorx aac. Tengx gorx bungx liuz nzung, gorx aengx gorngv jienv waac, gorngv jienv nzung ndau bun aengx buang taux hmuangx doic fu'jueiv, buang taux yie mbuo. Laengz zingh camv oc. Meih gorngv duqv kuv aac, yie mbuo longx, yie mbuo longx, meih yaac longx. Yie mbuo baengh orn, meih yaac baengh orn oc. Meih mv baac naanc zingh jiex liuz, yie naaiv mingh hingv njien-youh kuh yiem aqv oc. Fu'jueiv dauh yaac tongx nimc hiaaux lauh buoqc mouz zingh en, mv la'kuqv oc. Laengz zingh gorx camv nyei. Maaih hnyouv aengx gorngv jienv waac daaih bun yie mbuo, gorngv jienv nzung daaih bun. Naaiv yie se zorqv dauh gorx nyei nzung bungx dorng liuz, yie aengx gorngv duqv i hlengx borqv jienv dauh gorx nyei. Nqa'haav maengc mv hiuv duqv deix mienh muoz-doic muangx gaax. Gorngv daaih benx longc mv benx yaac mv hiuv. Liuz dauh gorx haiz liuz mv baac muangx oc, gorx aac, gorngv deix dien borqv jienv gorx nyei nzungh dueiv wuov nqanx wuov. Gorx laengz zingh yie mbuo, mv baac laengz zingh gau gorx oc. Naaic ov, baengh orn ov, yie naaiv mingh se maiv hnyungv lomh nzoih, baengh orn lomh nzoih, maiv zeiz maiv naanc oc. Jiem nyienx weic koiv nyinh yaac weic hlaax oc. Duqv tingx louh liaauc gingh cien-ceqv oc, zaangc oc. Gorx nyanc weic zoih gox zeiz maaiz fiem nyei ei oc. Koiv duqv louh naanc zingh juiv tauv oc, hiaangx oc. Suv duqv weic naanc zingh bun duqv nyei tauv oc, bun tauv loz miuc-kuaax tengx bung oc, koiv oc. Teix gorx koiv zaangc cuotv wangc nyei noic oc, koiv liuz loz gaax nyinh cuotv wangc loz taan oc. Gorx nyanc weic tingx liuz zeiz maaiz fiem nyei ei oc. Koiv duqv kuv nyinh daaih laengz oc, zingh oc. Koiv duqv naaiv kuv zaangc laengz zingh tauv oc, buangh duqv kuv naaiv nyinh miuc-hinv oc, kuaax oc. Kuv nyinh naaiv buangh ginv naaiv kuaax yaangh kuaax zoux hinv oc, miuc zeiz laengz zingh youz laengz oc, en oc. Gorx nyanc laengz zingh miuc laengz ei oc, dorh laengz cien loz zoux meih sien loz kuaax oc. Dorh laengz win cien meih sien nyei jaax oc, maaih haaix waac nyinh biux duqv loz daaih oc. Maaih haaix weic waac nyinh bun duqv nyei tauv oc, yuangv houc kuaax nyanc YouTube maah oc, koiv oc. Laengz zingh weic win cien gorx-youz nyei doic oc, kuv ei fiem oc jiex yuangv houc oc, ziux oc. Dorh laengz ei oc, yietc sei zongc zingh aac, yietc zuangx oc, cien oc. Hlaax cien weic maaiz zaangv gunv biu nyei taux miuc daanh. Laengz ei zongx en o, zingh o. Setv mueiz waac dauh tim yietv nyei jouv, mbuo jouv gorn aac nyienc nzoih tingv o, zaangc o. Miuc daanh tingv liuz gorngv nyinh waac o, tingv liuz naanc zingh hnangv haaix o, fiou. Tingv liuz naaiv gorngv nyinh naanc zingh ei o, mbuo jouv gorngv nyienc i dungx loz-nzauh. Weic nyienc naaiv zoih tin za'yamv ginv maengc o, yamv ginv maengc duangh hnangv haaix o, fiou naaiv. Tin-ndiev weic zuangx ziux dongh sienx nyei fiou, maengc leiz yaac mouz dongh fun meix o, cingx o. Naanc zingh weic jiex liuz dorh heng wangc o, siemv zingh jiex liuz duqv baengc o, orn o. Naanc ei siemv-siemv doqc jiex liuz lorqc, hopv bouc baengh orn mouc naanc o, zeiz o. Hopv bouc baengh orn njien fiem douv oix, kuv ciouv horc nzangc kuaav gouv en o. Loz fuix ninh zingc maaih kuaav gouv, maaih zeih maaih naanc o, jangx nziex o, weic o. Kuaav jueiv nziex weic ziouc youz tong nyei nimc o, buoz mouc en zingc corc meix mbeux. O, haiz dauh deix dauh gorx nyei gorngv deix daaih lorngh lorngh dorngx dorngx nyei mienh muoz-doic. Tengx zipv muangx haaix joux benx longc, lomh nzoih longc, haaix joux mv benx longc tov guangc nqoi oc. Haiz dauh gorx gorngv duqv nzung longx nyei daaih bun nyei dorn bun taux yie mbuo, haiz hneiv gorx buang waac yie mbuo. Yie mbuo baengh orn gorx yaac baengh orn oc, yie mbuo njien-youh gorx yaac njien-youh oc.